Ассаламу Ӏалайкум. Веданара болуш, боцуш, хӀара Ведана евзаш, езаш мел волчу бусулба йижар-важарга, массо а бусулба синош кхайкхам бу-кх. ХӀара Веданахь йолуш хазалла шуьца екъа ваьлла со. Гуттар а нийса аьлча, хӀокху Веданан хазне чохь йолуш долу бахам, бӀаьрг эшар шуьца бекъа ваьлла-кх со. Хьо сан шо хьоле. Ма хаза аьлла баьсте, ма хаза веттина хенан ваттам бу. Хьежарх кӀордор доцуш юрт ю. Цхьа хьежарх кӀорд ца доцуш дагардеш цхьа хӀума дара-кх вай, догӀа, йога цӀе а волуш, кхоло хетарехь. Шен еза а езаш, йовза а йовзуш, бералле мур баьхьа юрт ю-кх иза. Мел хьежарх кӀордор доцуш, мел чохь ду декаш долу аьзнашка олхазарш ладегӀар кӀордор доцуш. Ша хьомсара юрт ю-кх, муьлхха а. Ма башха денош дайна вай, ма иштта марзо эца йиш йоцуш Ӏийна вай. ДогӀа чу оьхуш, ладар оьхучарна тхов а девлла, тхов нисбан йиш йоцуш, хан еана вайна. Тохка йолу бӀаьсте вайна яйна а яц, сингаттам гайтина а яц. Довла зазах сама а ца даьлла вай. Ма дан дужа санна вай тоьлла къонахий кӀентий юьртара эгна даьлла, хӀора юьртахь нисделла иштта хьал. Дала мукъ лахь, хӀокху шарахь шо тохка шарахь тера а дац. Марханаш кховдош адам хӀокху шарахь алсам ду, баккъалла а, хӀунда аьлча уьнан заман чохь мелла а озабелла, кхерабелла, олийначух тера ду валар, герга дуй, меркӀел дуй. Хьал, иншаллахӀ, талуш ду вай. Делан дикане са а туьйсу вай. Дог ца дуьллу-кх вай. Марша хила хьо, хьомсара Веданан юрт. Ведь бесспорно одно, что у нас введено сущий рай и жизнь благодать. Только нужно понять, что горам нужно внять и величием гор обладать. Шаьш долу-долчохь, йижарий, вежарий, хӀара шайн юрт ехалаш, кху чохь беркат даржадар, тамдалар, амдалар дехалаш.